Hola de nuevo y bienvenidos a este mini tutorial de sharkvideo.com. Vamos a seguir trabajando con textos y en esta ocasión vamos a crear un efecto de texto transparente con video de fondo. Esto lo conseguiremos aplicando el filtro de clave de color sencilla o chroma key. En primer lugar, y como puedes ver, ya hemos añadido una pista de video que incluye el clip de video que vamos a utilizar de fondo. Lo que haremos será añadir una nueva pista de video en la parte superior y en ella insertaremos un texto clicando sobre abrir otro texto. En el cuadro de texto que nos aparece escribiremos el texto que deseemos, en nuestro caso mar azul en mayúsculas, y escribiremos cada palabra en un renglón usando la tecla intro o salto de línea. Vamos a ajustar nuestro cuadro de texto de manera que ocupe toda la pantalla y tras seleccionar el tipo de letra que deseemos desmarcaremos la opción usar tamaño de fuente para que el texto se ajuste a la totalidad del cuadro. Lo que haremos será aplicar un filtro de clave de color en nuestro texto y para ello, teniendo activada nuestra pista de texto, activaremos el panel de filtros y añadiremos un filtro de tipo, clave de color, sencillo. Ahora, en la opción color clave, seleccionaremos el color de nuestro texto, en nuestro caso el color blanco. Como puedes observar, nuestro texto se ha vuelto transparente dejando ver nuestro video de fondo. Si reproducimos nuestra línea de tiempo, este es el resultado. ¿Qué ocurriría si no quisiéramos que nuestro video de fondo se ocultara totalmente? Pues bien, el filtro clave de color nos ofrece multitud de posibilidades. En este caso podremos aplicar un filtro opacidad y jugar con los diferentes valores bajando desde el 100% de opacidad a valores inferiores. Como puedes ver, nuestro video de fondo aparece al bajar los valores de opacidad de nuestro cuadro de texto, mientras que el espacio bajo las letras permanece totalmente transparente. Aquí puedes ver el resultado final. Nos vemos en el siguiente capítulo. No olvides suscribirte y darle a la campanita para seguir aprendiendo con nosotros.